Ítara óla zedún de asé, sise apoic ókkol asé, Bormar loi toleng goré de apoic ókkol asé, iín mone mone mon kela hádde. Ki hádde? Iín mone mone mon kela hádde. Añár lai fañssúa, uitar lai fañssúa, 10cúa há, oddók haçi fela, uitar gín uitare di fela. Ar hodún maincé hoó de, houwa asé en buli, moto fañssúa asé en hoó. Houwa. Kula hále 10cúa, añár nizolla fañssúa, uitarlla fañssúa, duizonolla 10cúa háite óiye. Oddók haçi fela. Houwa asé ar fañssúa. Uitar fañssúa uitare di felaile ar houwa táke ar fañssúa asé en hoó bou gorí. Kiyá? Demake e hono hon second kera no lore deriwa, hále ke ar nai. Hotá faiyó né? Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Zubair sáb. Hále ke ar nai, mone mone mon kela hádde. Kiyá? Dec báñgi giyói, báñgar mazé táibo de. Min Aung Hlaing e hoi fare de ki, zetokkon ei NLD party iíno Min Aung Hlaing or bútotti giyé de no niyo de. Ítarar dilot mazé ki asé, ítarar roincá, solafirat ki asé, ítarar ite Min Aung Hlaing e zane de no ni. Ei Rohingyare zindigit kobul no goribo, NLD party beye. Na Moge kobul goribo, na NLD party kobul goribo. Allah, Solim, Solim Moloi. Alatul kuwais badda. Alhamdulillah. Te giyé de asé kobul no goribo, kiyá? Hé hísabor uore Min Aung Hlaing e bái, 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 hát tai faribo. Min Aung Hlaing or sura bái bái hát tai faribo. Zedin buddí cér ói zaibo Min Aung Hlaing or hondin, zodi se Rohingya koumore citizenship aziya dilo udda, Rohingya koumore añí 136 zat, 35 zat, 36 zat banaiyí. Ítarare lole gon, longsa gon, freedom fai, bekkún diyí. Ítarar zedún asé, naingan dega ókkol aiyó, iín lobai en hoilé, bekkúnor muk moribo, Min Aung Hlaing hédin fous óibo. Rohingya koume sailé maf goríyo di fare. Tui maijjé diri, bái, halas. Añára azadi diyós na, halas, ítarare añára manage gorí zaiyum. Osubida nai. Añára ekkán kessú gorit fari. Yián, no? Lekin yián goríbolla na Mogottí takot asé, na Bormattí asé, na ceng ceng. Honi gottú nai. Honi ke noi goríbo, tóile Min Aung Hlaing e bái hát táibo. Ítara dec gura azad gorí félaibo, Min Aung Hlaing e marat táibo, ítara azad gorí félaiye hobo, aziya tin gáñthi loiye, foru dui gáñthi loiye, ítara ek gáñthi loiye, en hobo. Naingan dega mazé zaiyóre hítara endilla naingan dega ola endilla baza bazi giyé de, Ukraine e tani tani ore niyas félar de tuler, fos fos gorer, mane, gelle háttar mazé, Iranor drone, 80 yan maijjé, 90 yan, héçe bole 75 gan bole Ukraine de asé mari félai diyé Iranor drone. Drone in hoçé zaiyóre hoçé marer de, Kyiv muro hoó de yián, mane Kyiv hoó de yián ekkán cóor beci dami, Raciar Moscow dóil, endilla ekkán beci dami cóor, yián mazé zaiyóre marer goi de. Te 80 yan fala maijjé, ar 10 yane maijjé, faijjé goi, hoi mingin. Te Raciar zi maijjé, Raciar gine aró mozbut maijjé, hítarattú yó fañs yan 10 yan fala yián hoór. Mane, accá. Ukraine e marile Raciar thatti sudda no foribo. Ekkán báfi loi, Ukraine e zodi mare, Raciar thatti sudda no foribo. Aijó duniyar fuan oddok borat guri, ek borat Raciar átot, Raciar mazé bel diyan. Raciar mazé bel diyan. Raciar maincór haman dola goille Ukraine fanibo. Bel diyan en hoile cirik no, ekkán intu hátto baze né, ekkán intu sóo baze. Raciar omatátti ekkán sóo baze né, moirottot, untu ekkán hátto baze, beinna fozorottot uçé de. Racia hétto doñr de, bel diyan, Raciar mazé. Te Ukraine hoó de yián ekkán adá gonthar zaga, inti uçíle adá gonthar mazé omatátti tiyai pelin foribar zaga no táke. Hoine? Sóoliyóre sola fore, ar decót forti ói saá de. Te hoile Raciar thatti, Ukraine hoó de hétto Raciar thatti fa. Te Raciar mane beggún uikká zaigói re, ítara bosór tiya marile thattit maribo de. Raciar thattit mazé bum maribo de. Hítara maille kiya, uitara hoilla berai berai foribo. Toi baki de asé, ehón hín loiyóre beci mocgul. Hone loi. Duniyai, Amerika, Jermon, Yurop, folana, dasana, hín loi beci mocgul. En e mocgul óite óite, e halot ma mocgul óite óite, azke de judure ere Israel fonti, Israel bazi gi.